Мин Роман Алексеевы 1944 сыллаахтан уота билэр этим. Чугас-чугас олорбуппут, элбэхтик хардарыта сылдьар, кэпсэтэр этибит. Өйдөбүллэрбит сүнньүнэн сөп түбэсиһэр, хардары-таары үчүгэйдик өйдөһөр этибит. Онон элбэхтик кэпсэппит, сэһэргэспит киһи. Кини энциклопедия киһи этэ. Олоҥхону эрэ буолбатах, тылынан уус-уран айымньы бары көрүҥүн, сэһэннэри, кэпсээннэри, араас ииттэри, чабырҕахтары, аҕа ууһун, ийэ ууһун төрүттэрин тустарынан олус элбэхтик билэр, муҥура суох элбэх кэпсээннээх киһи этэ. Ону сөбүлүүр киһитигэр кэпсиир, ирэ-хоро сэһэргэһэрин сөбүлүүр этэ. Ити туһунан кини элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ол гынан баран мин сүрүн соругум кини олоҥхотун туһунан кэпсиэхтээхпин. Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхону кини 60 сылларга суруттарбыта. Кыыһыгар Акулина Романовнаҕа этэн биэрэн суруйтарбыта. Акулинаны мин үөрэппитим, үчүгэйдик билэр киһим этэ. Дьэ бу 52 000 устуруокалаах хоһоонунан айымньыны, сүҥкэн олоҥхону оччотооҕуга магнитофон эҥин курдук тэриллэр дэлэйэ иликтэринэ аҥардас илиинэн суруйуох диэтэххэ бу сөҕүмэр үлэ. Быһаччы этиэххэ наада кини кыыһынаан Акулиналиин дьиҥинэн гражданскай хорсун быһыыны оҥорбуттара. Илиинэн суруйан олоччу бүтэрэн, машинкалатан кэлэр ыччакка сыаналаах миҥэ бэлэҕи оҥорбуттара. Дьэ санаан көрдөххө кини маны үөрэхтээх киһи буолбатах. Суруйа-суруйа көннөрөн маны оҥорботоҕо. Импровизациянан этэн биэрэн суруйтарыы диэтэххэ бу сөҕүмэр үлэ. Арааһа саха олоҥхоһуттарыттан маннык дьаныһан, маннык туруулаһан, маннык сүҥкэн олоҥхону суруйтарбыт киһи аҕыйах буолуо, суох да буолуо. Ойуунускай Ньургун Боотура 52 строкалаах, то есть 36 000 строкалаах эбит буоллаҕына, бу Алаатыр Аҕа Туйгун 52 000 строкалаах. Ол аата 16 000 строканан Ньургун Боотурдааҕар улахан олоҥхо. Дьэкээмэйинэн ыллахха. Бу олоҥхо үс үйэлээх олоҥхо. Үс киһи үйэтин кэпсиир. Билигин билиги туругунан гуманитарнай институкка сүүсчэкэ олоҥхо тиэксэ баар дииллэр. Олор үксүлэрэ олор истэригэр толору уруллубут олоҥхо аҕыйах. Сорохторун сүһүөтүн эрэ суруйуу, быһа тардан, кылгатан суруйуу, уонна үксүлэрэ тэттик соҕус олоҥхолор баар буолуохтаахтар. Маннык үс үйэлээх олоҥхо баарын мин тус бэйэм билбэппин. Дьэ бу олоҥхо ис хоһоонун туһунан кылгастык кэпсиэм этэ. Ол гынан баран бу түөрт кинигэ буолар кыахтаах түөрт, түөрт туом буолар кыахтаах аарыма олоҥхону. Ис хоһоонун сиһилии кэпсииргэ элбэх чаас, элбэх бириэмэ эрэйиллэр. Онон мин истиэмэ курдук бэрт кылгатан истээччилэри билиһиннэриэм этэ. Олоҥхо бастакы үйэтэ үйэтэ саҕаланыыта маннык. Сунтаарыкы тойон диэн киһи байан-тайан олороро кэпсэнэр. Ол киһи улахан ыһыаҕы тэрийэр, тэрийэргэ оҥостунар. Онно ол ыһыаҕар айыы аймахтарын кытта сэргэ абааһылары кытта бырарга быһаарынар. Ону ытык кырдьаҕастар сээркээн сэһэнньит дьоннор сүбэлээн көрөллөр. Бу айыы аймахтарын ааттаахтарын ыҥыран онно оонньууну көрү тэрийиэххэ сөп, абааһылары ыҥырыма, алдьархай буолуо диэн этэн көрөллөр. Ону бу кытайан истибэт. Мин ыһыахпар ким баҕарар сылдьыахтаах диэн. Онон абааһы бухатыырдарын кытта ыҥыртарар. Дьэ ол курдук кини бастакынан арҕаа халлаан улаҕа анныгар үөскээбит Күөнтэ Хара диэн бухатыыры сорук боллур уолунан ыҥыртарар. Сорук боллур барымаары гынар, ону үлтү күргүйдээн күүһүнэн күһэйэн ыытар. Манна сорук боллур көннөрү ити үгүс олоҥхолорго курдук чугас эргин илдьиккэ сорукка сылдьар уолчаан буолбатах, сүрдээх түргэн сырыылаах, албастаах, улахан хорсун киһи курдук манна кэпсэнэр. Бу киһи тиийэн Күөнтэ Хара төбөтүн оройунан айахтаах кудулу муус суорун балаҕаныгар тиийэр. Ол тиийбитэ Күөнтэ Хара утуйа сытар. Ону уһугуннаран илдьити эппитигэр сиэри быһаҕаһыгар синньигэс биилигэр диэри хабан истэҕинэ сорук боллор сылбырҕата бэрт буолан мүччү туттаран куотан куотар, ону эккирэтэр. Сорук боллор дойдутугар уһук кэлэр, ол кэлэн мустан турар дьонугар-сэргэтигэр этэр дьалльаххай буолла, Күөнтэ Хара иһэр, көмүскэлгэ тэрин охсуҥ, сибилигин кэлиэҕэ диир. Инньэ диирин кытта арҕааттан туох да үрдээх хара балахай былыт тахсар, ол тахсан этиҥ этэр чаҕылхан чаҕылыйар, арҕаа тумулларын үрдүгэр былыт быһаҕаһа быстан түһэр, ол быстан түспүтүн быыһынан көрдөххө аһаҕас омуһах аанын курдук айах аппас гынар, саа балбаах хоҥнорор баһымньылары батарыта хаайталаабыт курдук оргуйа тимир тиис тигэс гынан ааһар, уон дэгиэ таҥара, дэгиэ хара тыҥырах сарбас гынар, уонна толоон ортотугар кэлэн баран дьэ илэ бэйэтинэн күлтэс гына түһэр. Ол түһэн баран этэр, айыы аймахтара өскөтүн миигин аһатар, айах тутар буоллаххытына суон мүһэлээхтэр да, сорун иҥиирдээхтэр да, сүүһүттэн буоллаҕына кур оҕустары, байтаһын сылгылары, эбэтэр дьонтон буоллаҕына аарыма бухатыыр дьоннору иннибэр оҕолон кута охсон кулуҥ диэн бардьыгыныыр. Онно буоллаҕына ыксал буолар Таадыат Мохсоҕол диэн эдэр бухатыырдаахтара ол охсуһа киирэр. Ол охсуһа киирэн үүнэн түспүтэ үүтүн төбөтө өҕүллэн хаалар. Батаһынан охсубута батаһа, батаһа сымара таҕарата ааһа охсубут курдук төттөрү тэйэн хаалар. Ити курдугунан охсуһуу саҕаланан Хаадыат Мохсоҕол сылбырҕата бэрт буолан аһаран үксүн куотан аһаран биэрэн тоҕус түүннээх күн охсуһар. Ол охсуһан баран кыаттаран өлөөрү гынан ыксаан көмүскэллэ ыҥыра охсун диир. Онно сорук боллор кыргыһыыга миинэр кыһыл буулурааттаах кылааннаах Кыыс Ньургун диэн бухатыырга барар. Туох да үрдээх түргэн сырыылаах киһи ол Кыыс Ньургун ылынан сонно тута тиийэн кэлэр. Ол тиийэн кэлбитэ Хаадыат Мохсоҕолу өлөрөн эрэр эбит, өссө тыыннаах эбит. Ол кэлэн Кыыс Ньургун кэлэн хаһытаабытыгар Күөнтэ Хара көрө түһэр. Ол көрө түһэн баран Хаадыат Мохсоҕолун ыһыктан кэбиһэн баран бу айыы аймахтарын араҥас түөстээх алтан далбарайдарын, көмүс түөстээх үөрүгэй чыычаахтарын көрөр күннээх эбиппин ээ диир уонна оонньоһуон баҕаран биир көрүүгэ тимир килиэкиһи буолан эккирээн лүгүйбэхтиир уонна этэр дьэ бу холооннооҕо уох буолан холуон сиэн сылдьабын тэҥнээҕэ уох буолан тэмтэрийэн тэгэлийэн тиийэн кэллим ойох диир. Ону буоллаҕына кыыс Ньургун киниэхэ ойох барбыта дьэ охсуһуу саҕаланар. Охсуһан уһуннук охсуһан кыыс Ньургун сабырытан кыайан барар. Ол кыайан барбытыгар таҥнара сатыылай диэн удаҕан эдьиийдээх эбит, ону ыҥырар. Ол ыҥырбытыгар ол олоҥхотун олоҥхо эмиэ бэрт түргэнник ол таҥнара сатыылай диэн абааһы удаҕана тиийэн кэлэр. Ол тиийэн кэлэн кыыс Ньургуну көмөлөөн күөйэн бараллар. Ол күөйэн истэхтэринэ үөһэттэн туох да үрдээх улахан айыы бухатыыра түһэр, ол түһэн абааһылары киэр хаайталаан кэбиһэр уонна кыыс Ньургуннуун көмөлөөн били абааһылары үлтүрүнньэн күөйэн бараллар. Ол күөйэн өлөрөн өлөртөөн истэхтэринэ убаҕайылар кутуруктарын төрдүттэн хоолдьуктарыгар диэри хардаҥ маҕаас суордар буоланнар хоннохторун аннынан көтөн тахсан куоталлар. Ол куотан баран иһэн сааналлар. Дьэ бу аллара дойдуга түһэммит иккиһин тиллиэхпит. Ол тиллэр күммүтүгэр уол оҕолор оноҕос тутарын саҕана, кыыс оҕоҕут кыптыйданарын саҕана тиэргиэммит түгэҕинэн дьөлүрүтүөхпүт, түөскүт аннынан күүрэйиэхпит, дьонно көрсүөхпүт ким ким кими кыайарын диэн баран куоталлар. Ити кэнниттэн кыыс Ньургун уонна били үөһэттэн түспүт бухатыыр оҕо чугастаан диэбит, оннуун чугас байҕаллаах эбиттэр. Онно ыраас биэриибинэ байҕал диэн, ол байҕалга тиийэн сөтүөлээн, суунан, били абааһы быттаҕын балаҕайын суунан бараннар, булгунньах үрдүгэр тахсан салгылыыллар уонна кэлэр да өттүгэр хардарыта көмөлөсөһө туруох буоланнар андаҕайсан, уураһан арахсаллар. Дьэ тарахсыы кэнниттэн кыыс Ньургун сылдьан иһэн сылбаран барар, онтон куттанар буолуох буоллахпыный диир, инньэ гынан удаҕанынан көрүү көрдөрөр, онно удаҕан буоллаҕына этэр эн бу оҕо чугастаан бухатыыр үөһэ дьылҕа хааҥҥа тахса сылдьан уол оҕо куттаах сүрүн уоһун уһугар иҥэртэрэн түспүт эбит, ону билбэккэ эн уураспыттаах эбиккин, ол уураспыккыттан эн аҕыһыйдаах хат буолан олороҕун, онон бу абааһы баһа буолбатах, куттаныма, өлбөт-сүппэт оҥоруулаах уол оҕо эйиэхэ төрүөҕэ диэн. Ити курдук удаҕан барбытын кэннэ, аны туран аллара дойдуттан тимир силиги бухатыыр диэн абааһы бухатыыра улахан бухатыыр кыыс Ньургуну ойох ыла тахсарын туһунан илдьит ыыппыт. Ол илдьитигэр буоллаҕына эппит тиийиэҕим, кэлэр да буоллаххына ылыаҕым, кэлбэт да буоллаххына ылыаҕым, тэринэн олор диир. Онтон ыксал буолар, аҕа ыйдаах кыыс Ньургун аҕа ыйдаах хат дьахтар алабааһы уолугар утарсар кыаҕа суоҕун билинэр, инньэ гынан куотарга тэринэр. Онно дьонугар илдьит хаалларар, бу айыы аймахтара күн улуустара биһиги. Сыһыыттан сылгылаһан, холуттан булсан холбоһор ойоҕор буолар идэлээхпит. Онон эккирэттим, эккирэтэн ситтэҕинэ ылыаҕым диибин. Онуоха диэри дьоммун-сэргэбин, сирбин-дойдубун тыыппатын диэн баран куотар. Дьэ ити курдук тимир сиргэ тиийэн кэлэр, ол кэлэн эккирэтэр, туох да үрдээх да ырааҕынан эргийэн олоҥхоһут наһаа сиһилии кэпсиир, уһуннук эккирэтиһэллэр, ол устатыгар ситтэрбэт. Онтон ыксаан ситтэрээри гынан хахай кыыл уйатыгар аҕыс ыйдаах оҕону түһэрэн баран куотар. Ол куотан салгыы оҕордор эккирэтиһэ сылдьаллар. Ол эккирэтиһэ ырыттахтарына оҕо суостаан бухатыыр кэлэн били оҕону ылан кумаҕы тааһы мэһийэн таас килиэ сымыыт оҥорон баран ол сымыыт иһигэр хаайан баран эһэлээх эбэтигэр илдьэн биэрэр. Ол илдьэн биэрэн онон сымыыт онно сытар. Ол сыттаҕына үөһэттэн дьолго хаан ыйааҕынан ини-бии эриэдэ бэргэттэр диэн бухатыырдар түһэллэр. Ол түһэн сымыыты көҥүллэтэн ылан илдьэн Өксөкү кыыл уйатыгар уган кэбиһэллэр, икки ыйбыт сытарыгар үсүһүн ууран кэбиһэллэр. Өксөкү буоллаҕына кэлэн биир ый устата сымыыттарын баттаан, оҕолорун таһааран, батыһыннаран баран хаалар. Ол барбытын кэннэ били эриэнэ бэргэттэр уйаны таххан көрбүттэрэ, кинилэр сымыыттара хаалбыт, биир сиринэн улахан баҕайытык дьөлө охсуллубут уонна сымыыттара сытар эбит. Ону киллэрэннэр туох да үрдэ улахан кутаа уот оттон бараннар бастаан уокка уот оттуохтарын иннинэ туох да үрдээх отуттун уустаах сүллүгэһинэн били сымыыта алдьатаары кырбыыллар. Ол кырбаан кыайан алдьаппаттар. Онтон ыксааннар улахан уот оттоннор ол уот үөһүгэр били сымыыты быраҕаллар. Сымыыт ол уокка сыппахтаан баран туох да үрдээх сатала оҕолохтон тыас тыаһа дэлбистанар, эриэдэ бэргэттэр ыраах бэргэһэ курдук эһиллэн хаалаллар, онтон өйдөнөн кэлэн көрбүттэрэ уоттара умуллан эрэр эбит, сымыыттара суох. Дьэ ону көрдүү сырыттахтарына, баҕар ханна эрэ туора баран сытара буолуо диэн көрдүү сырыттахтарына, Өксөкүлүүн уйата ыар тыас тыаһыыр, басылар гынан тыаһыыр. Онно көрбүттэрэ куударалаах баттахтаах, баҕана курдук мадьырыттыбыт суон илиилээх атахтаах бу хотун уонна өттүгэстии түһэн сытар эбит. Дьону түһэрэннэр уолу илдьэннэр эһэлээх эбэтигэр туттараллар. Ол туттаран уол онно улаатар, Ол улааппытын кэннэ дьэ сүлгэтин оҥорутун чааһын ситэттэрэ үөһэ тоҕус халлаан дьулайыгар олохтоох Дьохсолу хаан уус диэҥҥэ онно ыыталлар. Онно ол Дьохсолу хаан уус кыһатыгар уһааран кыстыгар эллээн бэкиһинигэ саҥалыы ситэрэр-хоторор. Уот кудулу байҕалга умсаахтаталлар уонна онтон Аҕыс халлаан арчыһыта Айыы Чааҕырдаан удаҕан диэн удаҕан кэлэн сэттэ дьэргил айыы кыргыттара битииһиттэнэн тоҕус суон айыы уолаттара доҕуһуолдьуттанан кэлэн халлаан халбас харатын мииннэрэн дьэ оҕурутун чааһын ситэрэ бүтэрэллэр. Ол бүтэрэн орто дойдуга атаараары туран аан чааҕырдаан удаҕан этэр түөрт кырыылаах остоолбох кэлэн туруорар. Ол туруоран баран этэр, ол улуу бухатыырдар үс дойду үгэһигэр үөтүллүбүт улуу бухатыырдар үс ааттаах буолаллар. Үөһэ дойдуга, орто дойдуга, аллара дойдуга ааттара тус-туспа буолар. Эн аатыҥ үөһэ дойдуга ааттанар аатыҥ Өксөкү үөрэхтээх Өксөкүлээх Бүрүө Бөҕө диэн буолла. Аллара дойдуга ааттанар аатыҥ Хахай сиэр аттаах Хаан Дьааһын бухатыыр диэн буолла, Орто дойдуга ааттанар аатыҥ Араҥас сиэр аттаах Алаатыыр Ала Туйгун диэн буолла. Бу эн ааккын бу үс дойду улуу бухатыырдара суруллар остоолботугар саамай үрдүк үөһэ кэрэниискэ суруйдубут. Дьэ эн айыыҥ инньэ, мин айыым инньэ диэн. Баран өксөкү тириитинэн бүрүйэн, халлаан хаппаҕын аһан орто дойдуга анньан кэбиһэр. Итинтэн ылата орто дойду устун туох да үрдээх улахан өксөкү көтө сылдьар, өр сылдьар, эмиэ баһылааннарга түбэһитэлиир. Ол түбэһитэлээн сырыттаҕына халлаантан баһыттан атаҕар дылы кыһыл көмүс куйахтаах, кыһыл көмүс үҥүүлээх Айыы Сандал диэн бухатыыр түһэн били өксөкүтүн тириитин хастаан ылар. Ол хастаан ылан алаатыыр ала туйгун дьэ илэ бэйэтинэн буолар. Ол илэ бэйэтинэн буолбут кэннэ били бухатыыр этиитинэн сэттэ Кудай Бахсы Уус Хаан төрүттэригэр ыытар. Онно эн туттар сэбиҥ-сэбиргэлиҥ куйааҥ онно бэлэм ону бараҥҥын ыл диир. Онно тиийэн Уус Хаан төрүттэригэр тиийэр дьаманы арамаат олус уһуннук, олус сиһилии ойуулуур. Итаатан олоҥхоһуттарга эмиэ баар буолан баран манна арамаан олус баһыйа-таһыйа, олус сиһилии, олус сүрдээх хартыынаны ойуулуур. Ол ойуулаан аҕа туйгун тиийэн бастакы дьиэни дьиэ аанын сүллэр этин курдук ньирилэччи аһан иһирдьэ киирбитэ. Аҕыс былас төгүрүмтэлээх таас турук остоолбо оҥорбуттар. Ол остоолбоҕо кини кэтэр куйаҕа туох баар бэргэһэлиин этэрбэстиин алтан аарыктардыын бэлэм турарын ылан кэтэн кэбиһэр, сүрүһэк буолар. Онтон иккис дьиэҕэ тиийбитэ эмиэ ол оннук алтан килиэ остоолбо баар эбит. Ол остоолбоҕо бухатыыр кими туттар сэбэ-сэбиргэлэ үүтэ-батаһа онно ыйанан тураллар эбит. Дьэ онно оһуорун кини этэр бу туттар сэп-сэбиргэл киэһэ сарсыарда хабаҕыттан улларбыт хара олор курдук хааннаах оһоҕунан таҥнары тамалыы күөх уотунан күлүмнүү кыһыл уотунан кырбаһа тураллар эбит диэн. Оннук сэттээх, сэлээннээх, сүрдээх сидэмэрдээх сэттэри дьэ кини ылан тутарын тутан, иилинэрин иилэн, тайахтанарын тайахтанан барар. Үһүс дьиэҕэ тиийбитэ, аана аһан киирбитэ, онно ата баайыллан турар, араҥас сиэр ата. Ол атын миинэн дьэ дьиэтигэр барар. Ити курдук олоҥхо бастакы үйэтэ ити курдук бүтэр. Онон олоҥхо үйэтэ Кыыс Ньургун, кини ийэтин үйэтэ. Иккис үйэтигэр дьэ бу алаатыыр ала туйгун кини сырыыта, кини охсуһуута кэлэр. Олоҥхо бу манна саамай ити сайдыытын чыпчаала буолар. Туох да алдьархайдаах киэҥник үөһэнэн алларанан сылдьан алдьархайдаах улахан өстөөхтөрү кытта охсуһуталыыр. Дьэ итини мин кэпсиэхпин сөп этэ буолан баран бириэмэ тиийбэтэ буолуо. Дьэ кини бастакы саамай сүрүн өстөөҕө аллара дойду саамай өлүү чөркөтүөх түгэҕэр үөскээбит Түбүлээн Хара диэн адьарай аартааҕа тахсар орто дойдуга. Ол тахсан тоҕус киһи үйэтигэр тоҕуоруйа байан олорбут Толомон Суорун оҕонньор аҕыс киһи үйэтигэр аатыра байан олорбут Анды Мөҥүрүөн эмээхсин диэн дьоннор бааллар эбит. Олор кыыстара Нарын Ньургустай диэн кыыска күтүөттүү тахсыбыт. Бу Түбүлээх Хара. Ону албыннаан кэтэһиннэрэн, аһатан, үүттэрэн үүттэрбиттэр уонна Ала Туйгуҥҥа илдьит ыыталлар. Онон Ала Туйгун онно тиийэн дьэ бу Түбүлээх Хараны кытта охсуһаллар. Бу охсуһуу туох даҕаны алдьархайдаах үөһэнэн алларанан орто дойдунан үс дойдунан барар. Ол тухары хайалара да кыайбат, тэҥнэр. Онтон орто дойдуга олохсуһаннар орто дойду олоҕун аймыыллар. Ол аймааммыттарын кэннэ кинилэр аллара дойдуга түһэллэр. Ол түһэн Түбүлээн Хара этэр, эн биһиги бу күүспүтүнэн даҕаны, албаспытынан даҕаны тэҥ дьон эбиппит, онон охсуһан хотуһуохпут, онон манна баллара дойдуга кырыыс төрдө күдьүлгү уорун тойон, таҥыар төрдө таҥнары уорун эмээхсин диэн алдьархайдаах кырыыстаах дьоннор бааллар, манна тиийэн биир куратыах диир. Биир быстах оҥоруулаахпыт, биир итэҕэс күүстээхпитин Ол ынырык абааһылар умсары кыраан өлөрүөх тустаахтар. Биир ордукпут ордуохтаах. Дьэ ол тиийэн, ол кыдьылгы уһуурун тойоннооххо тиийэн, дьиэлэрин иһигэр киирэн кыраталлар. Бу ынырык абааһылар 9 түүннээх күн устата дьэ түҥнэри моонньуларын моҕой кыыл курдук түллэҥнэтэн, атааһын чолбун курдук торубулаччы көрөн олорон дьэ кырыыс ынырыктааҕынан кырыыллар, таныар алдьархайдааҕынан таныйаллар. Ол гынан баран хайалара да онтон бырдах да сиэбитин саҕа буолбат, онтон абааһы дьонуттан барыахха диэн бу көй муус кутулу дьиэлэрин эргэ бэс чаппатын курдук тоҕута тэпсэн туос холлоҕос курдук үрдүк умалаан тахсан тахсаннар аллара дойдуга охсуһаллар. Ол охсуһан аллара дойдуну аймыыллар. Ол аймаан эмиэ хотуспаттар. Онтон эмиэ хардарыта сүбэлэһэн биһи хотуһуохпут, бу орто дойдуну аллара дойдуну алдьатыыһыбыт, онон Уус Хаан төрүттэригэр барыахха диэн. Ол Уус Хаан төрүттэригэр кинилэр кыһаларын түгэҕэр түһэммит онно дьөлө сөҥөн сытыахха диэн. Бу сыттахпытына, бу кыһа түгэҕэр сыттахпытына күнүстэри-түүннэри күөттүөхтэрэ. Онно биир биир мөлтөхпүт, биир итэҕэс оҥоруулаахпыт сүрэҕэ-быара тулуйбакка өлүөх тустаах диэн. Ол ордук дьэ ол сэттэ Кудай Бахсы Уус Хаан төрүттэригэр тиийэллэр. Ол тиийэн албас хомуһун көмөтүнэн куччаан ол кыһа түгэҕэр түһэн дьөлө сөҥөн сыталлар. Ол сытан өр сыталлар. Ол сытан баран түгүлээн хара сүрэхтээх ыара тулуйумаары айаҕынан уһулу ыстанаары гынан уһутаабытынан өрө көтөн тахсан истэҕинэ бу күрүө бэкиделиус соһуйан аҕыс кырыылаах кытаҕаһын уһугунан силин үөһүн быһа далайан кэбиһэр. Онон түгүлээн хара манна өлөрө өлөр. Онон кинини туох даҕаны күүс да кыайбат, албас да кыайбат, арай ол улуу уус кытаҕаһынан өлөрөр. Ити кэнниттэн Аҕа туйгун ууска махтанан баран алгыһын ылан дойдутугар кэлэр. Ол кэлэн олордоҕуна аны аллараттан уот субурҕа диэн аньахайдаах бухатыыр тахсан эмиэ айыы кыыһын уоран киирэр, ону эккирэтэн барар. Дьэ ол эккирэтэн барыытыгар уот субурҕа күүһүнэн түгүлээн хараҕа тиийбэт эбит. Ол гынан баран олорор сир ырааҕынан, суола-ииһэ эрэйдээҕинэн, албаһынан, кубулҕатынан туох даҕаны алдьархайдаах киһи эбит. Онно онон Ала Туйгун наһаа элбэх сыратын, уһун бириэмэтин ылар. Ол гынан баран тиһэҕэр кыайан, били айыы күүһүн босхолоон орто дойдуга тахсар. Ол тахсан аны Ардьамаан-Дьардьамаан диэн тоҥус бухатыырын кытта, улуу бухатыырын кытта охсуһаллар. Ол охсуһан тэҥнэһэн хайалары да кыайбакка эмиэ аан дойдуну иҥнэриттээри гыммыттарыттан үөһэ дойдуга дьылҕа хаан суутугар үҥсэннэр үөһэттэн аан чаҕыр айыы чаҕырдаан удаҕан түһэн ол удаҕан ат хомуһун күүһүнэн бу бухатыырдары утутан кэбиһэр куустуспутунан утуйан турдахтарына бу удаҕан күүстэрин төбөлөрүн оройунан суптаморон ылар. Ол ылан эрдэҕинэ айыы дьоно этэллэр, кэлэр өттүгэр абааһы аймаҕа таҕастыыр күнүгэр көмүскэл буолар киһи наада, онон күүстэрин аҥардыытын ордор диэн. Инньэ гынан күүстэрин аҥардыытын ордорор, ол Ала Туйгун күүһүн аҥарын сылгыга ынахха иҥэрэр, Ардьамаан-Дьардьамаан күүһүн аҥарын табаата айахха иҥэрэр уонна бэйэлэрин тупсуһуннаран хаһан да ииссиэ оһох буолан тылларын ылан бэйэтэ бу орто дойдуга аны илэ бэйэтинэн хаһан да киирбэт гына алҕанан үйэ дойдутугар төннөр. Дьэ манан Аҕа Туйгун олоҥхо иккис үйэтэ бүтэр. Үһүс үйэтигэр Ала Туйгун уола уола Дьура Боҕо диэн киһи үйэтэ кэлэр. Бу киһи күүһүнэн Аҕа дойдуннаахха ханан да тиийбэт киһи, көннөрү орто оҕус бухатыыр буолар. Орто оҕус дьоннор бухатыырдар үйэлэрэ кэлэр. Ол онон Дьура Бөҕө өстөөхтөрүн күүһүнэн буолбакка, өйүнэн-санаатынан, албаһынан кыайан эмиэ элбэх өстөөхтөрү кыайталыыр. Онон дьэ орто дойдуга тиһэҕэр эйэлээх дьоллоох олоҕу эргитэр. Кини күлүгэр эмиэ наһаа уһуннар. Уопсайынан бу итинэн дьэ түмүктэнэр. Бу Туйгун олоҥхо сөҕүмэр баай тыллаах олус ахсым фантазиялаах улуу олоҥхо. Өскөтүн олоҥхо хаһан эрэ бэчээттэнэр күннээх буоллаҕына, итинэн адьас исхиэмэтин эрэ кэпсээтим. Диэн үрдүккэ тыһыынча строка тоҕоруйда барыта сиһилии кэпсэммитэ, от төһөлөөх элбэх сүүһүнэн элбэх геройдар, персонажтар, араас абааһылар, иччилэр, эмэгэттэр, уллуктар, аартыктар, дойдулар иччилэрэ, олор бары саҥалаахтар, бары тыллаахтар-өстөөхтөр, бары тус-туһунан майгылаахтар, сигилилээхтэр. Дьэ, быһата, муора курдук баай олоҥхо бу. Ол олоҥхо бэчээттэнэн тахсар күннээх билигин этэр быһыыта хаччы буолан бэчээттэнэр кыаҕа суох быһыылаах. Ол гынан баран кэнэҕэс кэнники ыччаттар хайаан да бэчээттиэхтэрэ дии саныыбын. Оччоҕуна бу олоҥхо тыла-өһө баайынан, фантазията баайынан кэлэр ыччаттарга чахчы миҥэлээх бэлэх, муҥура биллибэт источник буолуо диэн саныыбын. Дьэ түмүктүк. Олоҥхоһут Арамаан Бөтүрүөбүһү 1945 сылтан да билэбин. Онно билии диэн кини райсовет дьаһалынан манна сыыппараҕа киирбитэ. Ол сыыппараҕа киирэн тутуутук тутууга сылдьыбыта. Ол дьиэлэрэ билигин төрүт да суох буолан эрэллэр. Бу икки интэринээт дьиэни туппута. Онно маастардаах улахан үлэни барытын маһын киллэрэн биэрэллэр быһыылаах этэ. Кинилэр манна үлэ Оччотооҕу күн аайы аҕыс чаастаах үлэ буолар этэ. Ону аҕыс чаас устатыгар билигин ким да оннук суорбата буолуо. 16 бэрэбинэни суорар этэ. Үүттээх оннук онтон ол эбиэттиир эрэ буоллахтара. Ол бэрэбинэтэ буоллаҕына ити эрбии туохтаабыта курдук оччолорго мас сыыстааччы бөҕө оҕо-уруу элбэх буолар. Тардан көрө-көрө киһи ким даҕаны ону кыайан ылбат. Баһыттан атаҕар тиийэ, төрдүгэр тиийэ ол аата харбыыска курдук, пилорама таһаарарын курдук кыратык курдук охсо-охсо оннук киниэнэ тэлгэнэ тиэрэ түһэн барар. Ону бу синньигэс өттүттэн тардан көрөҕүт, туох да кэлбэт, ким да кыайбат, онон ылбаттар. Оннук олох хайа ууран кэбиһэр. Ону бууту таҕыста даҕаны бу өттүгэн эмиэ туохтаах хаҥас да өттүнэн суорат, уҥа да өттүнэн, талбыт өттүнэн барытынан. Түргэн, көрдөххө бытаан баҕайытык курдук диэн оннук хотуулаах-тоттуулаах. Сүгэтин буолла туох эрэ курдук манныкча молотуогу эрэ тутар курдук. Оннук иһиттэн төрүт тэтиэнэх киһи быһыылаах этэ этэһиинэ. Аны турар оччолорго дьэ профкомбинакка бу эрэ буолуо дуоттан сельхоз, райсоюз, култуура тэрилтэлэрэ саамай кэннэ самодеятельность сыл аайы да барар. Оннуттан промкомбинация үксүгэн иккис эмэ пиэрибэй миэстэ буолар этэ, оробуочай тэрилтэ буолар. Райсоюзтар буоллаҕына дьахталлара, кыргыттара элбэх буоланна кинилэр балайда уонна үһүс миэстэҕэ дьэ сельхозтар эҥин киирэллэр, ол быыһыгар дьэ култууралар эмиэ олорго миэстэ син сороҕун биэрэллэр да кинилэри дьэ ол оробуочай тэрилтэттэн хото туохтууллар. Дьэ онно Арамааны дьэ ол туохха онно барыта ирдэбиллээх буолар дьэ ол норуодунай Ырыа, хоһоон, олоҥхо дьэ онно олоҥхолууну олоҥхолообот. Онно дьэ киэһэ аайы куран комбинатыттан бэлэмнэнии бөҕө буолар. Култуура диэниттэн Евдокия кэлэн туохтуур ити Карпов кэргэнэ ол кэлэн дьэ салайар туохтуур онно испиэхтээхпин да баар буолар иҥин онно сылдьар онно дьоннор иҥин этэллэр эр соһоро кыргыттар уолаттар оттон норуодунай ырыаһыппыт Роман тоҕо эрэпэтииссийэ кэлбэт чэ ханаахааман ол киһи тугу толоттороллорунан барытын толорор онно дьиэтигэр ол кырдьаҕас киһи кэлэн манна эдэр дьону кытта өрө туста сылдьыа эһигини кытта диэн онно онно дьэ сороҕор чабырҕах буолар сороҕор тойук буолар дьону кулуупка киирэн турар. Онно маннык ойуулаах аллараа өттүнэн ойуулаах арбаахлаах буолан ону хаарыс курунан бобу баанан кэбиһэр. Уонна хара туох сороҕор тирэнсэ диэн ити туох түнэ эдэр бэстээх буолар курдаах уонна тону билиги курдук бүрүүкэ уох быһыылаах оннук уһун ото хара ыстааннаах киирэр. Суол тойугун Сиэнэҕэ киирэн турар даҕаны дьэ хокку бэйэлээхтэр суккуйан кэбиһэр. Ордук түөрдэһэттэ сыллаахтан ылата кини оройуон уонна республика хаһыаттарыгар элбэх хоһоонноро, тойуктара, сэһэннэрэ таххыталыы сылдьыбыта, урук үгүстүк таххар этэ. Холобур, онно дьэ туох диэн Кыайыы 25 сыла диэн Улуу Ленин диэн Өлүөнэ өрүс туһунан уонна Туола Хайалык диэннэр онтон да атыттара бэчээттэммиттэрэ. Бу дии бу оттоку хоско бу кыра хоско олорор этэ мин бэрт аҕыйахтык сылдьыбытым. Онно киниэхэ илиинэн суруллубут халыҥ баҕайы тула эрбии сүгэ киһитэ этим диэн ахтыылаах этэ. Онно дьэ хайтан үөскээбитин, тугу гыммытын, үлэлээбитин барытын суруйар. Холкуоһунай, оттон оруйуон холкуоһунай тутулун удаарынньыга бастаан, онтон Ыстахаанабыс туох да ааттаах үлэһит киһи тоҕо тыаларта син ааттаан-суоллаан райсоветтары көрдөөн ыланна киирэн онно дьэ бу интэринээт дьиэни туппута уонна кэлин столярнай дьиэ диэн эмиэ ити уулукса булуоҥкуна уулукса көстүгэн ити Бөчөкөөнөптө дьиэлэрэ иҥинэн баар диэтэ ол умайан хаалта кэнники үлэтигэр туох даҕаны таһаарыылаах үлэһит киһи киэнэ майгыннаах мааныта, көнө судургу. Манна сылдьаммын ол ахтыытын көрдөрбүтэ, аны дьон уларсан бараннар туохтаабаттар, төннөрбөттөр, ону кэтиигин, үлэлиигин эрэйдэнэҕин. Онон дьэ манна эн наадыйар буоллаххына, манна кэлэҥҥин олорор аах төһөнү баҕарар диэн. Онно биир киһиттэн биир сирэйтэн истиим диэн кэпсээннэрдээх араас барыйааннар. Аны иккис сирэй, үһүс сирэй диэннэр оннук дьонун ол аайы ыйар эбит этэ ол киһи дьэ холобур айаҥҥа сылдьыбыттар. Онон хас даҕаны оннук туохтар баар. Ону манна уонна Дьэ хаартыскалар, былыргы хаартыска арааһа баар, куоракка тыллыбыт куорат дьэ баайдар иҥиннэр араас дьоннор, улуу дьоннор киэннэрэ бааллар диэн ону көр диэн ону хаһан үлэ муҥан сылдьан суох ити бэйэтин эрэ дьэ суруйаары 60 сыллаахха 66 сыллаахха сылдьаммын онно туох да сутар уу курдук субуруччу кэпсээн биэрдэ. Онтон өссө ол дьэ олоҥхо тойуктаах, олоххо туохтаах дьэ үлэтин ол туһунан суруйбутун да биир балаһаҕа баппат этэ, ааты таһаарбыттар. Аны илиитинэн аһыыпкалаах тетрадь сирэйигэр суруйан муннанаах эбит этэ санаатын бэйэтэ туох эрэ диэн туохтары наһаа үчүгэйдик онно уустаан ураннаах киирдэ. Онтон Трубуков Михайловиһы Райсовет Уопсай отделыттан ити ону булгаахта ким мэлдэрбитэ Уйбаан Милиэнтэйэбис ол туохтаан массыыҥка эргэ массыыҥканы аҕаламмыт ону Мэхээлэ оҥорон ону туохтаан Оттон нэдиэлэ буолан баран бу ханнык сылдьыбытым биир тетрадь биир илииһигэ силиһигэн баттаахтаабыт этэ. Онно сураҕа ол тыла аһыллалаах буолбутугар дьэ бу хаарыан да малыйбыт манныгы мин оҕолорум булан биэртэрэ буоллар ити суруйан бооччойор курдук ырааһа үлэлэнэ түһүө да эбит инньэ диэхтиир этим. Уонна ити ол олоҥхолорун туох кэпсээн бөҕө туттум. Үлэтигэр буоллар чааска хайаан да баар буолбут буолар. Майгыннаах мааныта биир да ордук хоһутаны саҥарбыта диэн олох суох. Барыта ити тыкаам диэн, сээн диэн чэ оннук тыллаах, бэрт аҕыйах саҥалаах. Оттон ол үлэлиирэ оннук көрдөххүнэ сылбырҕа курдук буолбатах. Көннөрү аргыый аҕайдык чэ. Ол маһы да суорарара молотуогуна таах тоҥсуйа курдук туохтуурда чэ кини оннук тоҕо уоран кэбиһэр. Аны бу дьиэтин ол салҕааһынын саҕана эмиэ кэлэ бара сылдьар этим дэтэ ол туоҕум олоҥхотун манна ол Кэнники били соҕуруу ыыталларыгар алаатын аҕала туйгун олоҥхотун онно ыыталлар бэчээттэтэригэр олох таах суккуйа да түһэр этэ. Онно наһаа кэннин ыаллар этэ, тура-тура хаамыһайдаахта оннук кэпсиир этэ. Киниттэн Ол холкуос аттан эмиэ Ыстахаанабыһа Ром-кэмбинээккэ киирээт, сотору коммуническай үлэ удаарынньыга буолбута. Итинник кэпсээтэххэ ыйытан ыйытыбыта. Мин ииппит аҕам Роман Петрович Алексеев Роман Петрович Алексеев миигин кыра эрдэхпинэ ылан ииппитэ Хэттайдаахпар Дипсээттэн. Онно кини комсомол диэн уоллаах этэ, ол оҕото өлөн онтон хомойоннор аҕам кэргэнинээн Мариялыын сүбэлэһэн баран бу аймахпытыттан Уол оҕото ылан иитиэххэ диэннэр миигин ыланнар ииппиттэрэ, Тэттайдаахпар. Ити кэнниттэн биһиги урук арҕаа олорорбут саҕана бу дьиэ хаҥа маһа таһыллан, оҕонньор бэйэтэ уораан, бэйэтэ туппута бу дьиэни 7 ый устата. Онно дьэ көмөлөһөн биһиги мин ол маһын сыыһын тарыйсан иҥнэ оччолорго мин кырабын тоҕус эрэ хаастаахпын илии атах үлэтигэр сылдьыһар этим үксүн эдьиийим Акулина Романовна үлэлэһэр этэ аҕатын кытта мас устуруустаһан дьиэтин үрдүн маһын муостатын маһын уонна бу истиэнэтин маһын иҥин олоччу кыыһынаан устуруустууллара Мин дьэ ол бытахха үлэтигэр хампааҕа охсуутугар игин Бу дьиэҕэ биэн алтааллааҕа киирбиппит. Ити кэнниттэн аҕам чаастатык кыра-кыралаан концерга игин кыттар этэ. Онтон 1962 сыллаахха Аҕам этэр этэ, олоҥхонон дьарыктанан олоҥхото суруйуохха диэн бу Алаатыыр Ала Туйгун диэн олоҥхону суруйбута. Бу бастакы чааһа. Бу Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхону кини бэйэтин тылыттан сиэнэ Федоров Василий Ильичтэн киһи суруйбута. Уонна кыыһа Акулина Романовна хоруйсубута. Маны оҕонньор туохтуругар суруттарарыгар аан манна бэйэтэ хоһугар сытан эрэн кими да киллэрбэт, онно дьэ бэйэтэ чуумпу баатыга олорон биитэр сытан эрэн Кыра черновик тэтэрээттээх, уопсай тэтэрээт. Онно хандааһына суруйар этэ, латынскай алфавитынан. Ону биирдэ эмэ ааҕаары гыннахпына, оҕонньор ээн итини кыайан ааҕыан суоҕа, мин буочарым олох тураах хаампыты курдук. Дьикти көрдөхпүнэ, дьикти бааты суруйар эбит этэ. Ол да буолла иһин киһи өйдөөн наҕылыйбыт киһи ааҕар этэ. Онтон оҕонньор биирдэ суруйа олордоҕуна мин киирэммин ыра аҕа бу олоҥхо хас үйэлээҕий дуу, туомнааҕый дуу диэппэр оҕонньор маттыган айдаха улахан олоҥхо эн ону тоҕо сураһаҕыный диэн хаттары көҥөммүт курдук туохтаабыттан хаҥырбытыттан уонна уопсайынан туора киһи киирэн кини ол олоҥхотун суруйарыгар мэһэйдээрин көрөрүн иҥинин сөбүлээбэт этэ оҕонньор. Инньэ олох чугаһаабат этим мен. Онтон биирдэ кэнсиэр буолбута, норуот ырыаһыттарын киэнэ куораттан таххан сылдьыбыттара учуонайдар уонна ырыаһыттар, Саха театрын ырыаһыттара. Олор тахханнар бу саха олоҥхоһуттарын туга сүлүөтүн курдук оҥорбуттара. Онно мин 13 саастаах этим. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын кыттыбытым бу Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхоттон Сорук Боллур ырыатын быһа таппытым, ону бу түһэрбиттэрэ. Дьиде онно миэстэлэһэммин, үһүс миэстэ буоламмын кыра сувенир сыыһа биэрбиттэрэ, аҕабар эмиэ биэртэрэ оҕонньорго. Онтон иккис чааһын буоллаҕына, бастакы чааһын оҕонньор уруйан бүтэрэн баран, аны иккис чааһын саҕалыыр чиэскэ тиксэн кини туохтаабыта Аллаҕа оннук толкуйдуур этэ. Дьиэ таһыгар таҕыстаҕына наар олоҥхотун ботугуруур этэ. Ону мин бу аҕа тоҕо тугу эн итилдыгын, тугу ботугургун эн бэйэ мэһэйдээмэ мин ити олоҥхобун үөрэтэ сылдьабын дии. Онтон өйдөөтө да киирэн даар суруйбутунан барар. Ол дик хоруйан иккис чааһын дьэ бу 62 сыллаахтан ахсынньы ыйтан хаҕылааннар булоҥхотон хаҕылааннар 63 сылга диэн бүтэрэллэр икки үйэтин. Аны манна буоллаҕына олоҥхотун куоракка киллэрэ сылдьыбыта, ол киллэрэн көрдөрбүтүм буоллаҕына Николай Васильевич Емельянов диэн туох саха фольклорун киһитэ эппитэ бу алдьархай улахан сүдү олоҥхону роман суруйбуккун, онон бу олоҥхо хайаан даҕаны үһүс чааһа үһүс үйэтин суруйдахына табыллыыһы. Бачча үчүгэй тыллаах-өстөөх олоҥхо ситэ да хаалара табыллыбат диэбит. Инньэ гынан оҕонньор хайта эрэ настырыанньаларынан куораттан таххыбыта ордук үһүс үйэтин хуруйун диэтилэр диэн. Инньэ гынан оҕонньор аны үһүс үйэтин суруйарга холонор. Бу холонуругар аҕам хайдаха ыалдьа сылдьар этэ. Онно хайыаҕа оттон үһүс үйэтин суруйбутунан барбыта. Ону наар кини хоруйдаҕына туохтуур. Сарсыарда эрдэ наар сибиэһэй өйүгэр киһи тура илигинэ дьэ 5 чаастан уже сытан хоруйбут буолар. Бабааны хоруйбут буолар, ону дьэ ол сиэнэ уол Бааска Василий Ильич туохтуур көннөрөн дьэ оҕонньор кэнники этэн биэрэр игинниир буолан Ону хат суруйаллар, хат усталлар, харатыттан оттокутугар отто үрүҥэр диэн таһаараллар. Ол таһааран баран аны улаханыгар дьэ хаамый үрүҥэр, үчүгэйгэр диэннэр дьэ кинигэ буолан бу бэчээттэнэн тахсарыгар дьэ онно холобура усталлар. Ол усталларыгар дьэ оҕонньор буоллаҕына бу Василий Ильичка сиэнигэр этэн биэрэр. Олох кини хуруйбут тэтэрээтиттэн да көрбөт этэ. Наар кини этэн биэрэринэн ол Баһылай Ильич суруйар этэ. Василий Ильич ол суруйарыгар бу оҕонньор хаттах көрбөккө барытын өйүгэр хатыыр диэн иһин сиэнэ киһи төһө да олоҥхону суруйдар дьиктиргиир этэ. Ону дьэ бу эттэҕинэ дьэ бу Василий Ильич дьэ бу барытын дьэ хуруйан дьэ үрүҥэр таһаараннар бу үс үйэлээх олоҥхону барытын илиилэринэн хоруйаннар бүтэрэллэр. Бүтэрэннэр билигин ол кинигэтэ куоракка баар, хороҕо, сорох өттүн буоллаҕына соҕуруу Москва диэн көрдөрөннөр туохтаабыттара. таһаарыахха сөп эбит диэбиттэр, ол буолла билигин балаһыанньа бюджет игин суоҕунан кэлэн тахсыбакка сытар. Ону сиэнэ кыыс Любовь Гаврильевна таһааттараары туохтуу эккирдиһэллэр ону билигин Роман Петрович олоҥхотун. Аны бу Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхотуттан ол сорук болбур ырыатын мин үөрэппитим, онтон билигин кыратык ол үөрэппит ырыабыттан ыллыам. Асуулаттын, асуулаһы-аттан, Тоҕус дуолан буукаатыыр, тойон ини убайдарын соройбут соруккутун толорбутум курдук чай, илдьиттээбит илдьиккитинэ тахсан бараммын, эргийэһэн каһалдым, сылдьыбыт сыһырым сыыһа буолбата, Айаннаабыт айаммыттан алҕас тахсыбата, Асуулатын, асуулааттан кыыс оҕо кыыланнааҕын дьахтар кэратаалыытын бөдөн толуу мөссүөнүн бэри диэһэн бэркиһээтим сөрүү диэһэн сөхтүм кини диэти хоборгу алла соҕус айаннаах сыыдам соҕус сырыылаах Кыыс оҕо булуоҕа асуулатын, асуулааттан диэбитэ үһү. Ити олоҥхону мин дьэ 13 саастаахпар оскуола аайдаммын толорбутум. Уонна туга диэхпиний, Роман Петрович суруйуулара наһаа элбэхтэр. Туола Хайылык диэн, Күөх күөх хочо түһүлгэтэ диэн, уонсунан таабырын чабырҕахтара арааһынай бу кыра уочаркалара эҥин билигин куоракка бара таһаталлар, ону таһаттарыахпыт дииллэр. Билигин бу Роман Петрович айымньытын бу күннэргэ эккирэтиһэн биитэр үчүгэйдик ылсар киһи кинини тилиннэриэн сөп. Манан мин бэйэм ити ииппит аҕам туһунан ахтыыбын бүтэрэбин. Анараттан айдаан ыраахтан ыһыы чугаһа сотуом кэппикин кэмсинэн киирбэккэ төннөҕүн. Ыпсыыта биллибэт ырыа-тойук оноло көстүбэт оһуокай иһиэкэ дьаабыта уох саҥа иҥэ ньамала симэлэр. Үксэ үөхсүү элбэҕэ тиһии барыта мөккүөр барыта айдаам аамай саамай аам-саам аамы-саамы. Итирик кутурук итирээн кутураан идиэл ходоо суум-саам сотуом идиэм суухам саахам. Дьиэ-уот силлиэ боллоо дьөлөккөй түннүк аһаҕас аан алдьаммыт халҕан Суллубут орон охтубут остуол ыһыытаабыт ыалдьа хоохтообут хоноһо кээхтээбит кэргэн олорбутунан утуйбут турбутунан суллубут. Онно охтубут манна бакыйбыт сыыһы ыттаммыт бөххө бөччөйбүт боруокка бокуланнаабыт түннүккэ сөһүргэйдээбит тобугунан үүммүт турбакка сыыллыбыт олоччу охтубуттар өлбүттүү утуйбуттар. Сарсыҥныга салбаннаһан күн ортоту көбүөхтэһэн онтон оронон мантан бакыһан түүл биэт түлээх илээх үлүнэһии сүөдэннэһии хаччы бараммыт харбаан кураанах килиэп кэмчи кэппиэйкэ эстибит аһыыр аччыгый хобдох ола курааһы ыал Арыгы өллөттэҕэ испиир иэдэттэҕэ онтон-мантан мунна-танна иэс-күүс иэмэ-туома буруо таһааран олордохторо буоллаҕа нии. Анараттан айдаан ыраахтан ыһыы, чугуһа сотуом кэлбикин кэмсинээн киирбэккэ төннөҕүн. Ыпсыыта биллибэт ырыа-тойук оноло көстүбэт оһуокай иһиэкэ дьаабыта уох саҥа иҥэ ньамала симэлэс үксэ үөхсүө элбэҕи тиһии бүтүннүү мөккүөр барыта маргыар айдаан куйдаан аамай-саамай аам-саам аамы-саамы Итирик-кутурук итирээн-кутураан итиэл, ходоол, суум-саам, содуом идиэм, суухам, саахам, дьиэ-уот, силлиэ, боллоо, дьөлөкөй, түннүк аһаҕас аана, алдьаммыт халҕан, сууллубут орон, охтубут остуол, ыһыытаабыт ыалдьа, хоохтообут хоноһо, кээхтээбит кэргэн, онтун Анараттан айдаан ыраахтан ыһыы чугаһа содуом кэлбитин кэмсинэн киирбэккэ төннөҕүн ыпсыыта биллибэт ырыа-тойук оноло көстүбэт оһуокай эһиэкэ дьаабыта уох саҥа иҥэ ньамала симэлэс Үксэ үөхсүү элбэҕэ тиһии бүтүннүү мөккүөр барыта маргыар айдаан куйдаан аамай саамай аам саам аамы саамы Итирик кутурук итирээн кутураан идиэл ходаал суум саам содуом идиэм суухам саахам дьиэ уот силлиэ боллоо дьөлөккөй түннүк аһаҕас аан алдьаммыт халҕан сууллубут орон охтубут остуол ыһыытаабыт ыалдьа хоохтообут хоноһо кээхтээбит кэргэн олорбутунан утуйбут турбутунан сууллубут Онно охтубут манна бакыйбыт сыыһы ыттаммыт бөххө бөччөйбүт боруока бокуланнаабыт түннүккэ сөһүргэйдээбит тобугунан үүммүт турбакка сыыллыбыт Олоччу охтубуттар өлбүттүү утуйбуттар. Сарсыҥҥы салбаннаһан күн ортото көбүөхтэһэн онтон орунан мантан бакыһан түүл, бит, түлээх, үлээх, үлүнэһии, сүөдэннэһии, хаччы бараммы, хармаан, кураанах, килиэп, кэмчи, кэппиэйкэ эстибит. Аһыыр аччыгый хобдох олох курааһы ыаларыгар дьэптэҕэ испиир эдэттэҕэ онтон мантан мунна-танна иэс-күүс иэмэ-туома буруо таһааран олордохторо буоллаҕа нии-нии. Роман Алексеев эппитин курдук улахан. олоҥхоһут этэ. Кини олоҥхолуурга кыра эрдэҕиттэн уһуллубут. Кинини олоҥхоҕо бастакы уһуйбут киһинэн аҕата Бөҕө Бүөтүр эбит. Кини бэйэтэ кэпсиир этэ. Аҕа Бөҕө Бүөтүр нэһилиэгэр балачча биллибит олоҥхоһут киһи эбитэ үһү. Онон уонна кинилэргэ атын олоҥхоһуттар бэйэлэрин нэһилиэктэрин дьонноро, атын улуус да олоҥхоһуттара сылдьаллара эбитэ үһү. Олортон кини ордук чорботон бэлиэтиир этэ Байаҕантай улууһун олоҥхоһутун Бача Баһылай диэни Заволжскай Баһылай Бөтүрүөбүс диэн олоҥхоһуту уонна Хоро нэһилиэгин олоҥхоһутун Попов Митэрэпээн оҕонньору Мочохоох уолун истибит хаста даҕаны. Өссө бэйэтин нэһилиэгин Лөгөй олоҥхоһутун саамай элбэхтик истибит, оскуола оҥостубут киһитинэн Лөгөй олохтооҕо Дьаралыктаах Наһаар, Буус Наһаар диэн аатынан Олоҥхоһут Наһаар диэн ааттарынан киэҥник биллибит улахан олоҥхоһута. Оҕо эрдэҕиттэн батыһа сылдьан элбэхтик, олус элбэхтик истибит эбит. Уонна кини этэр этэ истибит олоҥхоһуттарбыттан тыла-өһө баайынан, балысханынан кини курдук олоҥхоһуту истибэтэҕим диэн диир этэ. Онон киниттэн кинини оскуола оҥостубут, үрдүк чыпчаал оҥостубут киһитэ наһаар бөтүгү, дьаралыктаах наһаар. Итини таһынан өссө кини кэпсиир этэ бэйэтин Күөх Бүөтүр диэн, Напнаилов диэн олоҥхоһуту өссө истибит кэпсиир этэ Лөгөй олоҥхоһутун Борунаһыап Ньукулай Бөтүрүөбүс Боодоҕос диэн олоҥхоһута элбэхтэ истибит. Ити курдук кини урукку идэ оҥостубут үөрэҕэ суох дьиҥнээх идэтийбит олоҥхоһуттары элбэхтик истэн, онтон кини олоҥхоҕо адьас кыра эрдэҕиттэн уһуллубут киһи эбит. Бэйэтэ кэпсээбитинэн кини 14 саастааҕар дьоҥҥо олоҥхолуур, чабырҕахтыыр буолбута үһү. Кини олоҥхону таһынан Арамаан олус элбэх сэһэннэри тэппитин курдук сэһэннэри, кэпсээннэри, чабырҕахтары билэр этэ. Киниэхэ айымньы суруллубут айымньыта элбэх этэ. Холобур, 60 сылларга мин киниттэн чабырҕах суруйбутум. Ол чабырҕаҕым бүтүүтүн билиҥҥэ дылы Бар тыа барар, көр тыа көһөр, көкөн ойуун ойууннуур, таҥара уола часкыйар, суолга баппат суодал бөҕө доҕордоохтуур үһү таайым диэн тылынан бүтэр этэ ол чабырҕах. Ити балачча уһун чабырҕах этэ. Уһуннук хаста да кэлэн итини хахпат чочуйан миэхэ уһуруттарбыта. Ити ханна да бэчээттэммитин мин көрбөтөҕүм кэнники. Эмиэ ол саҕана Өлүөнэ өрүс диэн улахан поэма курдук айымньылаах этэ. Ол айымньытын эмиэ миэхэ аахтарбыта. Ону эмиэ көннөрөн чочуйар курдук эмиэ хат миэхэ суруттара сылдьыбыта. Ити курдук кини элбэх айымньылара киниттэн элбэх айымньы ырыа-хоһоон, чабырҕах, кэпсээн суруллубут буолуохтаах. Дьонтон ити бэчээттэммитэ бэрт аҕыйах. Дьиҥинэн, бэчээттэнэ илик айымньы киниэхэ сүрдээх элбэх буолуохтаах. Ол сүппэккэ-оспокко хаһан эрэ бэчээттэнэн күнү көрөллөрө буоллар үтүө дьыала. Буолбута мин ону кэтэһэ саныыбын, сүтэн-оһон хаалбаттара буоллар. Ол этэ алаатыыр оҕо тойугун олоҥхо бэчээттэнэр, билигин харчы уоҕунан өтөр бэчээттэммэтэ буолуо, ол гынан баран кэнники хайаан даҕаны бэчээттэниэ диэн эрэнэ аһыллар. Роман Петрович хотуурдаах хорсуна, аҕата 9 саастааҕыттан киниэхэ кыра хотуур оҥорон биэрбитинэн дьэ онон окко сылдьар, оттоһор аҕатын кытта. Оннук да буолан буолуо, туох даҕаны манна сүрдээх оройуоҥҥа биир биллэр охсооччу. Биир күн үс га 16 уотай сирин охсубутун мээрэйгэ киирэн хаалар, онтуката дьиэтигэр таххыбыта биэс аҥаар чаас буолар. Күн тиит күлүгэр түһүөн дылы охсубутум буоллар быданныам этэ диэн оло ыалдьа сытан кэнникээҥҥэ дылы наар ону кэмсинэр этэ. Ол дьиҥинэн онно бириэмэ биир омурҕан курдук бириэмэ хаалбыт. Эрдэ киирэннэ мээрэйдээннэ дьиэхтиир этэ. Аны 1936 сыллаахха ыһыахха ыҥыраллар, ол Ойуунускайдаах ыһыахха. Онно кэлэ-бара үс күнүм алдьанар диэн онно киирээхтээбэтэҕин эмиэ дьоннук ханна наадалаах күҥҥэ биһи үлэбитин эрэ тута сылдьабыт инньэ диэхтиир этэ. Ол онно 75 солкуобайдаах премияны ыыппыттар этэ кини ол Ыстахаанабыс үлэтин. Ити ыйга буоллаҕына, ол биир ый устата мээрэйдээбит охсубут отун ону мээрэйдээбиттэрэ биэһэн алта гаас сирин охсубут этэ. Онтон бурдук быһыытыгар буоллаҕына сиэппэлээх ааттааҕа икки бууттаах сири ол сонуокка дьаарысса ыганньан үүнэн турарын биир омурҕаҥҥа быһар эмээхсини илдьэ баран ону сосубуоннаан кэбиһэллэр. Онно аны баайыытын ыларыгар буоллаҕына биир баайыы түүтэҕэ баайарыгар иһиттэн ону илгэн иһэн төбөтүттэн туура тардан ыланнар ону атын түүтэҕэ баайарга ону бэлэм субуйа тардан ылаллар. Оннук үлэһит киһи диэн. Что делать? Тылар ити. Бу хаһыаттар баттын бииргэ тустан. Еще.